Mienh muoz-doic, ih zanc meih mbuo kec zaangc, mv kec zaangc fei mienv waac, hngongx yaac mienh ninh dongh zuqc mv kec zaangc fei mienv waac. Yesu dau, gorngv lungh zieqv ziepc nyeic dongh naaiv, I^saa^laa^en Mienh aah! Muangx longc orv, duqv ninh Ziouv Tin-Hungh. Maiv maaih haaix nduqc nitv goux lungh zieqv. Jiex naaiv ndiev i nduqc aav. Wuov dauh nziaaux Ni^ne^ve Fin se dauh Yesu. Lungh zieqv jiex naaiv ndiev i nduqc aav. Wuov dauh nziaaux Ni^ne^ve Fin se dauh Yesu fih zungv meih gorngv duqv hoqc haiz, hnangv meih gorngv nor, kungx zoux, kungx ziouv genv zoux Tin-Hungh, Tin-Hungh hnangv. Zuqc naaic ninh maiv maaih gaengh dauh aav, maiv oix longc nzengc hnyouv. Hnangv meih gorngv nor, hnangv meih gorngv nor, kungx ziouv, kungx ziouv gaengh, gaengh zoux, zoux Tin-Hungh hnangv, Tin-Hungh. Tin-Hungh hnangv, zuqc liuz, zuqc liuz ninh maiv maaih gaengh dauh aav, coqc liuz, coqc liuz, coqc liuz ninh maiv maaih, maiv maaih gaengh dauh, gaengh dauh auv. Hnangv meih gorngv nor, hnangv meih gorngv nor, gorngv nor, kungx ziouv gaengh zoux Tin-Hungh hnangv. Zuqc liuz, zuqc liuz ninh maiv maaih gaengh dauh auv. Hnangv meih gorngv nor, 像你讲的, 空就是光，光照，光照自己是做天王，光就是光的意思。就 gaengh 就是自己，himself, himself， zoux Tin-Hungh hnangv, zuqc liuz, except, zuqc liuz ninh maiv maaih gaengh, gaengh, other, other, maiv maaih gaengh dauh auv. 这个两个读音相同，the same pronunciation, but the meaning is different. 它们读音相同，但是意义不同。这个是自己的子，叫自家的家子。这个是个，个就是别的，others。 Hnangv meih gorngv nor, kungx ziouv zoux Tin-Hungh hnangv, zuqc liuz ninh maiv maaih gaengh dauh auv. 摇竹桥，像一只风筝，飘落遥远的太古地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，瑶族兄弟在何方？家乡亲人在盼望。啦啦啦，啦 la, la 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 la.